Mercé tanben de me donar l'escasença de parlar uèi d'un òme qu'ai conegut, qu'ai aimat, que demòra en ieu, per de que m'a fòrça portat, e cresi qu'aquel òme a fòrça portat als escolans qu'ai agut 13 ans de temps al licèu Camargue, vengut ara Hemingway, mas que de mon temps s'apelava Camargue. Disi aquò per començar perque bastissiái de projèctes pedagogics qu'èran totjorn en ligason amb d'escriveires vius, e Jòrgi demorava a costat e veniá, rescontrava los escolans e ai de remembres de rescontres que son estats magics. Alors, Jòrgi Gros auriá agut 100 ans aquest an, e ai trabalhat mai d'un còp sus el, vos ai donat aquí las referéncias. Avèm fach a la facultat un site que s'apèla 50, non, 1000 ans de littérature d'oc, des textes, des auteurs, un site bilingüe per metre a disposicion d'un public non occitanofòn las grandas òbras occitanas. Dedins i trobaretz una ficha de Jòrgi Gros. I a tanben al CIRDÒC, dins lo diccionari biografic de la Renaissença d'òc, que sètz convidats de i participar, i a tanben una ficha sus Jòrgi Gros. E, enfin, auriá degut èstre aquí, ai bailejat un numèro de la Revue des Langues Romanes sus Jòrgi Gros. Lo numèro es estat acabat al mes de març, deviá sortir, puèi per de rasons materialas o tecnicas es pas sortit, mas l'auretz a la dintrada. Es un numèro que i an collaborat mai d'un collèga, pas totes occitanistas, çò qu'èra interessant per ieu, èra de mostrar que Jòrgi Gros podiá interessar al delai del mitan occitanista. E, per exemple, i aurà dins aquel numèro un article de François Hamy de La Bretèque, ex-prof de cinèma a Montpelhièr, qu'èra tanben occitanista, prof d'occitan, e que trabalhèt sus lo cinèma dins l'òbra de Max Roqueta. E i a tanben un article de Patrick Cabanel, lo grand especialista del protestantisme de las Cevenas, que trabalhèt sus la vision del protestantisme en cò de l'òbra de Jòrgi Gros. Donc, es un pauc çò qu'avèm volgut, sortir de çò que los occitanistas sabon o sabon pas sus Jòrgi Gros. Alors, una remarca, ai apelat ma conferéncia Anar au fons dei secrets, perque a l'escasença d'aquel numèro de la RLR, Revue des Langues Romanes, me soi avisada que aviam de Jòrgi Gros una coneissença tras que superficiala. Entre autres, per de que l'òme, los que l'an conegut o sabon, l'òme èra d'una modestia extraordinària. Metiá totjorn los autres endavant e jamai el. E tanben perque, estent contaire, e un grand contaire, escriveire de contes, mai tanben contaire en public, e ben, òm l'a belèu un pauc redusit a sa dimension de contaire. E aquela dimension de contaire a belèu amagat una autra dimension de l'òbra que ne vòli tanben parlar. E, au fons dei secrets tanben, perque, en trabalhant prigondament sus l'òbra, òm s'avisa que mai que mai los romans son escriches d'un biais que amaga de vertats, per de que aquelas vertats son belèu dolorosas. E per trobar aquelas vertats, cal vertadièrament anar au fons dei secrets. La formula es de Jòrgi Gros, l'ai pas inventada ieu. E abans de començar, donc, voliái desencusar Daniel Olive. Daniel Olive auriá degut èstre aquí, es retengut per de problèmas grèus de familha. O regrèti per de que Daniel Olive es a acabar un Master 2 sus lo roman Ieu Bancèl, e Daniel Olive auriá portat un autre agach sus Jòrgi Gros. Ieu ai mai trabalhat sus Lo Batèu de Pèira que non pas sus Ieu Bancèl, que coneisse un pauc. Alors, me desencusaretz tanben se las diapos son bilengas, es que ai fach aquò ièr de ser e aqueste matin d'oreta, a partir d'una conferéncia facha en francés. Donc, las diapos en francés son pas de ma volontat, mas aviái pas le temps de revirar. Alors, per lo presentar rapidament, donc, es nascut en 22 a Nimes, familha obrièra, paire de cultura protestanta, mai atèu, maire catolica. Foguèt institutor, es estat son mestier, adèpte de las tecnicas Freinet, que n'èra un amic personal e que i a dins sa correspondéncia de letras de Freinet, los coneissiá. Grandiguèt dins lo quartier, dins lo barri popular de la Placeta, que ten una plaça, perdonatz-me, granda dins son òbra, un quartier, un barri poblat d'artesans e de pichons comerçants, e descobriguèt l'occitanisme sus lo tard, mercé a son rescontre amé Aimat Serra, dins l'encastre de Freinet. L'un venguèt a la lenga per Freinet e l'autre venguèt a Freinet per la lenga, es çò que disiá Georges. E donc, son engatjament occitanista de tota una vida se despleguèt dins tres activitats pedagògas e o reivindicava, e vos pòde dire que per l'aver vist en classa, èra un pedagòg de tria. Aquò bolegava pas, e mai los grandasses de Camarga bolegavan pas e èran aquí a lo badar. E aqueles que fasián petar los corses, lo jorn que i aviá Jòrgi Gròs anonciat, fasián pas petar los corses. Alors, pedagòg, escriveire e contaire. Alara, cossí ai trabalhat sus el? D'abòrd, ai legit e tornat legir l'òbra, puèi tanben ai l'astre de dispausar d'entretens amb Jòrgi Gròs. Li aviái pausat de questions e me respondiá totjorn amb una granda precision, e ai donc menat dos entretens, un en 2002 e un en 2009. Alors, aquel de 2002 èra per la revista Lenga e País d'Òc, dins la quala avèm volgut celebrar los primadièrs de l'ensenhament public de l'occitan. E dins aqueles primadièrs, i aviá Andriu Lagarda, Jòrgi Gròs, Elena Gracia, entre autres, e aviam l'astre que èran encara vius, donc los avèm poscut interrogar e an testimoniat de son entrada a l'escòla e de son occitanisme a l'escòla. E donc, l'entretien de 2002 e lo de 2009 seràn publicats in extenso dins la Revue des Langues Romanes que vai sortir. Donc, vos i poiretz referir. Alors, vos ai metut aquí lo plan d'aqueles entretiens per vos mostrar un pauc de qué parlan. Alors, per començar, çò qu'avètz a costat en manuscrit, lo rescontre amb Freinet, l'accès a l'occitan, la question de Freinet de l'Educacion nacionala, per de que se sap pas pro que Freinet comencèt e volguèt començar dins l'Educacion nacionala, e que ne partiguèt qualques annadas per de que aguèt de problèmas tant politics coma pedagògs, mas que sa causida èra ben de faire de Freinet dins l'escòla publica. Apuèi, i ai demandat se se considerava coma contaire o escriveire o los dos, quines engatjaments, puèi après i a de documents. Alors, aquò es en 2002, e en 2009, coma avèm publicat al CRDP un libre de contes que s'apèla Contes de la Garriga Nauta, un libre de contes bilingüe, Contes de la Haute Garrigue, e ben, l'ai interrogat aquí sus los contes en particular e son rapòrt al bestiari e a la botanica, son rapòrt al conte e al mite, sus la recepcion dels contes. Vaquí un pauc cossí ai trabalhat. Après, per tornar sus el e sus l'itinerari, dejà una causa completament atipica per un òme d'un mitan popular nascut en 22. A l'epòca en question, lo monde del mitan popular, nascut en 2022, anavan pas al licèu, anavan a l'escòla primària, enfin, anavan eventualament al licèu pus tard, e sovent i anavan pas. Mai la familha de Jòrgi Gròs, populara, decidiguèron de lo metre al licèu tre la pichòta enfança. Donc, comencèt son escolaritat aquí. E es aquí que se faguèt una cultura prigonda. E aquí es una causa que marca quand òm legís l'òbra de Jòrgi Gròs. Es que, contràriament a un cèrt occitanisme que practica lo populisme, lo mesprètz de la cultura, lo nha-nha-nha, nautres sèm lo pòble, non, èra del pòble, mai èra un legeire, èra un òme cultivat, un òme que parlava e qu'escriviá mai d'una lenga, italian, alemand, entre autras causas. Un òme que aimava la filosofia e qu'èra competent en filosofia. Donc, es çò que li portèt lo licèu. Per contra, l'entrada al licèu marquèt per el una rompedura dolorosa per rapòrt a son barri. E aquò es contat sota la masqueta del remembre autobiografic, es contat dins Lo batèu de pèira, es pas autobiografic, mas i a de traças d'autobiografia. E lo narrator del Batèu de pèira, ben, conta cossí un jorn que se trobava, sai pas ont, a un piquenic, una sortida, amb de collègas de son barri, cossí òm li diguèt: «Mas tu siás pas mai nòstre.» Donc, i a aquela ambivaléncia, veses, lo plaser e lo contentament d'èsser cultivat, e de se cultivar totjorn, e en mème temps la consciéncia que, ai conegut aquò, perdonatz-me, coma filha de païsan, i a una traïson de classa a un moment donat. Òm ven d'un mitan e òm esposa un autre e òm es escambarlat entre las doas causas. Per parentèsi, los que son pas escambarlats son rarament de bons creators. Mas aquò es una parentèsi. Alors, una vida d'engatjament. Donc, resistent, o disiá gaire, per de que èra d'una modestia terribla, mas bon, o diguèt a la fin de sa vida, e o ditz tanben dins un dels entretens que m'a acordat, qu'a un moment, coma èra dins la resisténcia, entre autres, fabricava de faus papièrs per de monde que riscavan de se faire prene per lo STO, ben, a un moment, son inspector s'avisèt qu'èra reperat per la Gestapo e lo mandèt a la campanha per evitar que siá pres. Mas bon, resistent, practician e militant de la pedagogia Freinet, sindicalista, occitanista, companhon de rota un temps del Partit Comunista, sens èstre jamai estat aderent, una rompedura a un moment de cap a de comunistas un pauc stalinians, mas es quauqu'un que se situissiá a gaucha, prigondament a gaucha, e que sa vida tota foguèt una vida d'engatjament. Foguèt sindicat tot de long de sa vida. Mancava pas una manif. Una manif a Nimes se podiá pas concebre sens Jòrgi Gròs. Tant que poguèt caminar, manifestava. Alors, una carrièra de pedagòg, donc, just après son bac, lo mandèron dins una classa, e aquí comencèt, o conta dins l'entretien, comencèt coma aquò, paf, dins lo grand banh. Bon, amé çò que supausa de dificultats e tanben d'estrambòrd. Foguèt tanben formator, i comprés pendent 2 ans en Africa, ont anèt amé son amic Aimat Serra. Foguèt conselhièr pedagogic, èra estacat a l'educacion populara, trabalhava mai que mai amé los fogals rurals, e a la fin de sa vida tornèt dins una pichòta escòla perque aviá besonh d'aquò. Cossí se faguèt la conversion occitanista? Bon, coneissiá la lenga de familha. E, dins sos primièrs pòstes en Cevenas, entendiá la lenga, de longa. Donc, en l'entendent, podiá pas la pas comprene. Mai aviá pas l'idèia de l'utilizar dins sa pedagogia. E aquò es lo cas, ai agut interrogat mai d'un institutor Freinet. Un de Montcantal, amont, qu'èra un tipe extraordinari, un resistent tanben, que moriguèt i a 2 o 3 ans, que foguèt un dels mai grands inventaires de monuments, d'oppidum dins lo Cantal, qu'èra un Freinet, Freinet, eh? Son anciana escòla es encara coma èra, amé l'estampariá, tot aquò. E quand i ai dit a la fin d'un omenatge, discretament, coma aquò, « Et le patois », ai dit le patois perque dins lo Cantal, l'occitan, bon, « vous en faisiez quoi ? » E vesi encara aquel òme dubrir d'uèlhs, e me ditz : « Ah ben, j'y ai jamais pensé. » Aquí, un òme que collectava, que passava son temps en cò dels païsans, que demandava als enfants de portar de testimònis de la vida de la familha. Ben, la lenga, aquí, existissiá pas. E Jòrgi parièr, la coneissiá, la parlava, mès pas a l'escòla. E donc, rescontrèt, dins las annadas 50, Aimat Serra, que el èra ja occitanista. E aquela amistat de tota una vida marquèt tanben la conversion a l'occitanisme. Alara, escriveire, donc, una autra remarca, pensi qu'es degut a sa granda modestia, es que el que nasquèt en 22 passèt a l'escritura a la debuta de 80. Veses, es tard, tard, tard per rapòrt a la majoritat dels escriveires que començan generalament mai d'ora. Alors, es que i a de manuscrits anteriors? Caldriá veire, bon, amb Elisa, sa filha que los a, mas en tot cas, la publicacion en 80. I a tanben una autra rason, èra quauqu'un que se metiá jamai en davant, donc soi segur, lo coneissent, que laissèt passar davant el tot plen d'autres libres, puslèu que de se metre el en davant. Mas aquò es una pura suposicion. Donc, al nivèl de l'òbra, i a de contes, i a de romans e i a de poesia. L'òbra es encara en granda part inedita. E la part editada o es estada sovent dins de recuèlhs, dins de recuèlhs se tròba encara, mai dins de revistas. E es complicat de la retrobar. Per exemple, donava una cronica, Alan, a Anem Òc, es aquò? Donava una cronica literària al bulletin de l'IEO. E aquí avèm recensat tot, si, si, te promet, avèm recensat totas sas cronicas, i a un grand, grand nombre de cronicas. Avèm, alors, justament, dins la revista de la lenga romana que vai sortir, cresi qu'avèm inventoriat, mercé l'ajuda de Lisa e del CIRDÒC, cresi qu'avèm inventoriat tot çò que a publicat Jòrgi Gròs, en revista, en recuèlh, tot, e mai los inediches. Inediches classats sovent per el, en tipe de contes, en tipe d'inspiracion filosofica, puslèu, coma dire, burlesca, etcetèra, etcetèra. Per parentèsi, Claudina, qu'es aquí, que foguèt una de las primièras d'estudiar l'òbra de son grand, a mostrat dins son DEA que aviá un plan de publicacion. Sas òbras son, sos contes son numerotats. E cada còp i a lo genre del conte, sa plaça dins una òbra futura. Vòli dire, èra modèste, mas trabalhava pas l'azard Baltasar, sabiá çò que fasiá. Alors, vos ai metut aquí quauques unas, pensi qu'i a, bon, i a pas tot a fait tot, mas l'essencial de las òbras publicadas, en recuèlh o en òbra complèta. Vesètz que ne fai quand même sèt, non, 11. N'ai belèu oblidat, eh. Alors, en naut, son de contes o de novèlas, e en bas, a partir de Lo batèu de pèira, Ieu Bancèl son dos romans, e Un jorn un haïku son de poèmas. Alors, vos ai metut aquí a drech Sonetas e cançonetas. Alors, aquò es estat fach per lo CDDP de Nimes, e es un libriu qu'aimi plan, per de que partís de dichas popularas que sabèm, e i ajusta sa pata. E, per exemple, i a quicòm a partir del soan-soan, pren lo soan-soan que tot lo monde coneis, e l'acaba d'un autre biais que çò qu'es a l'origina. Alors, lo darrièr libre de contes publicat, que se tròba encara, espèri que l'a aquí, la Marpòc, es aqueste, donc, Contes de la Garriga Nauta, lo publiquèrem al CRDP de Montpelhièr, amb de fòtos de Georges Souche. Es un polit libre que i a tanben lo CD dedins. Alors, los romans. Donc, dos romans importants. Donc, Lo batèu de pèira en 84, mai que sa primièra version data de 78. E la primièra version qu'ai poscut agachar de mercé al CIRDÒC èra plan diferenta de la version que finalament fuguèt publicada. La primièra version èra fòrça mai longa, la prepausèt a l'IEO, aguèt un avejaire un pauc critic de quauqu'un de l'IEO que li diguèt, bon, bon, gaire original, bon, e puèi es tròp long. Alors, coma èra quauqu'un de fòrça modèste e fòrça bon, escotèt, e la version publicada foguèt bravament acorchada e foguèt recompausada autrament. Ieu Bancèl, oficièr d'empèri, donc de 89, publicada en bilingüe per la Marpòc, es un recit que se passa en dos temps. Donc, lo primièr temps es del temps de la Comuna de París e l'autre temps es dins las annadas 80 a l'entorn de Nimes, mai ligat al platèu d'Albion, e aquí es l'istòria mesclada, un pauc l'un, un pauc l'autre, d'un oficièr nimesenc que foguèt comunard e d'un oficièr d'Albion que desertèt per de que suportava pas que i aguèsse de fusadas nuclearas sota lo platèl d'Aubion. E aquel òme, a la fin, i arribarà, lo recent aquí, lo contemporanèu, i arribarà una astrada tragica. Malurosament, lo roman es agotat, e s'òm ne podiá trobar qualques exemplars o lo reeditar, per de qu'es vertadièrament un brave roman. Alors, Lo batèu de pèira. Alors, Lo batèu de pèira, vos ai metut aquí qualques citacions per vos ne parlar un pauc. Alors, l'ai fòrça trabalhat per la revista de la lenga romana, e tanben per de qu'ai relegit la revirada que Lise n'a publicada recentament. Donc, ai fòrça, fòrça trabalhat lo roman. E es un roman d'aparença complèxa, mai qu'es d'una riquesa sens parelha. Alors, dejà, cal definir de qu'es lo batèu de pèira. Lo batèu de pèira èra un ostau que veniá crosar lo cors nòu, lo boulevard Jean Jaurès, e que fasiá coma aquò, amb l'autra carrièra, es a dire que fasiá coma la proa d'un batèu. E per lo pichòt Jòrdi, aquel ostau que i demorava un collèga, un companh, èra son batèu de pèira. E d'aquel batèu de pèira, d'aquí, fasiá de sòmis, de viatges. Alors, aquò es l'origina del títol. E après, lo libre se vai debanar, el tanben, entre dos temps e dos espacis. Los dos temps, mai de dos temps, dos temps principals. Lo primièr temps principal serà l'enfança o l'adolescéncia del narrator. E pas totjorn lo narrator, non, non, d'ailleurs, excusatz-me, es pas un narrator, es un roman a la tresena persona. Mai es un roman a la tresena persona vist a travèrs lo punt de vista d'un personatge principal. Donc, e òm conta l'enfança, l'adolescéncia d'aquel personatge. E l'autre moment es las annadas onte Jòrdi èra cooperant en Africa. Alors, i a pas l'un puèi l'autre. Çò qu'aviá fach a la debuta, la primièra version èra cronologica. E es aquí que l'IEO li demandèt de cambiar, e quand cambièt, brolhèt las pistas. Donc, òm es de còps en Africa, annadas 70, puèi òm torna a la debuta del sègle passat, puèi, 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 òm vai de l'un a l'autre. Coma òm vai d'Africa a Nimes, d'Africa a las Garrigas, de longa. E es un pauc aquò, anar au fons dei secrets, es que i a de causas dificilas de dire, de causas dificilas mème de se dire, e per evitar de se las dire, per de que lo tuèrt, lo patiment es tròp fòrt, e ben, òm amaga. E per trobar lo fons del secret, cal legir e veire de causas. Alors, vos ai metut aquí qualques citacions que me semblavan caracteristicas. D'abòrd, la primièra que presenta lo batèu de pèira: èra estacat aquí, lo batèu de pèira. A l'ajustador de dos flumes de possièra, son davant virat devèrs ponent, endrechièira dei viatges grands. Son capitani de 10 ans i senhorejava sus lo mond dei galapians, gelós, desdenhós, morre pesugat. Li ne'n balhava lo drech son pichon nom de rei, Loís. Lo batèu èra l'endrech que viviá Loís, qu'agachava amb son nom de rei d'en naut los autres. Alors, aquí l'origina del nom. E après, vos ai dit que i aviá de remembres d'enfança. Alors, sabètz que lo remembre d'enfança es un pauc la tarta a la crèma de l'escritura occitana. Qual n'a pas escriches? E mai Lafont, que passava son temps a deconstruire aquò, per de que regretava que i aja tròp de remembres d'enfança e de vilatge dins la literatura occitana, e mai el ne faguèt un, Li Camins de la Saba, e diguèt amb un recuol un pauc autorisolièr: ieu tanben me i mete. Ben, es un pauc logic quand escriu de libres d'enfança. Mai l'autor conscient, l'autor que, oui, conscient, es conscient tanben de çò que i a de nostalgia dins aquel fach de se replegar un pauc sus lo passat. E Georges, son biais de faire un recul critic es totjorn amb un risolet amistós, de cap a el. Se trufa d'el, coma dire, se trufa d'el amb una tendresa de cap a el. Comprenètz çò que vòli dire? I a pas una espècia de j'étais con quand je t'ai critiqué. Non. Sap plan qu'aviá besonh de dire aquò, mès en mème temps se trufa d'el. I a aquel reculh, qu'es la marca de quauqu'un d'un grand, eh? E agachatz un exemple, aquí es l'exemple dos. I siam. Revision generala o malícia de darrièr la clòsca? Òm sap pas. E se un jorn, per encàs qu'aquò vengue un libre vertadièr e pas soncament una esconjurada, pour le cas où ça deviendrait un vrai livre et pas seulement une façon de conjurer le passé, hein. La tissa, la manie, lo mot es, ditz çò que ditz, eh? La tissa dei remembres d'enfantuèlha es sai que pas jamai que passarà, que direm dins la discutida granda sus la creacion literària, se siam encara vius. Perque efectivament, es estat una rason de discutida, perque es un genre, dempuèi Memòria e raconte, dempuèi Jansemin, las Papilhòtas, totes los escrivaires occitans an practicat aquò. E se l'òm fasiá la proporcion entre una literatura, entre verguetas, majora, francesa o italiana, e minora, entre verguetas, anam dire, majoritària e minorizada, eh? E ben, veiriam que dins la literatura minorizada, la part de remembre d'enfança es mai importanta. Bon. Es pas lo jorn de faire l'analisi, mais bon. Après l'enfança, es pas un moment de bonur unicament. I a de moments de bonur. Alors, aquí, Lo Batèu de Pèira, coma totes los grands libres, supausa de lecturas diferentas. Ieu l'ai legit amb l'idèia qu'èra un libre ambivalent, amb de moments de bonur dins l'enfança, de tendresa, de remembres tendres, e de moments de dolor prigonda. Mai Danièla Julien, que foguèt la primièra d'escriure al subjècte d'aquel libre, o faguèt en 2005, quand i aguèt l'omenatge a Georges, lo dich e l'escrich a la Marpòc a Nimes. E avèm republicat son article. Danièla, per ela, pensa qu'aquel Batèu de Pèira es marcat per la hantise de la mòrt, per la trèva de la mòrt. Que es verai, eh? La mòrt i es, eh? La mòrt viscuda, la mòrt costejada, la mòrt dels parents, la mòrt dels grands, la mòrt, entre autres, d'una pichòta jusiva. I a quicòm d'extrèmament, l'ai pas marcat aquí, mais un dels secrets que trèva lo narrator es aquel de l'astrada d'una pichòta jusiva qu'èra sa companha al licèu Daudet, que garrelejava, qu'èra bèla, e aquela pichòta foguèt raflada per la milícia e i arribèt çò que pensatz qu'arribèt als jusius. E, evidentament, Georges èra estat macat per aquò, èra una companha de classa. E figuratz-vos qu'en Africa, es çò que ditz dins lo libre, malurosament ai pas pogut li pausar la question. Dins lo libre ditz qu'èra en Africa, annadas 60, 70, e avant lo film al cinèma, i aviá las actualitats, coma se ditz, o de documentaris. E a un moment passa un documentari que mostrava a la gara de Nimes un tropèl de jusius butat per de milicians franceses amb la berreta aquí. E aquí reconeis sa companha de licèu, a son garrelejar. E reconeis los milicians, un collèga sieu de licèu. E qu'èra un michantàs coma pas possible. E sabiá pas de qu'èra arribat exactament a la droleta. E aquí, li sauta al morre aquela astrada. E una causa que, ben, l'amaga entre doas istòrias de quicòm mai, per de que es tròp, tròp, tròp dolorós. Alors, i a ges d'enfància, que ditz aquí, lei que parlan, per vos dire cossí l'enfància es quicòm d'ambigú, lei que parlan de i tornar, lei que somian de i trobar sa sorga s'enganan. L'aiga corrís o raja, riu o flume, aiga totjorn linda o fosca, segon li tèrras atraversadas. Ansin se'n vai la sang dins tei venas, qu'un degot solet a la despartida fuguèt pas de tu, nimai a l'arribada. E tot vira dins tu e a ton entorn dins lo bertolitge di chivaus de bòsc. Vesètz, l'enfança es lo bertolitge. Bertolitge per de qué? i a de dolors que s'amagan dins l'enfança. E alòrs, vos ai dit que sovent se refugiava lo narrator aquí dins l'autoderision. Aquí un exemple. E un exemple tanben de sa granda cultura. E Simon, non, Simon es lo nom del personatge. Simon se congostava de la bevenda docinèla coma de confitura, la grenadina. N'aimava pas que son nom de miugrana, fruch escrint de centenats de rubís dei ponchas blancas, nascut d'aqueli flors de corau entrevistas de l'autra man d'un clapàs sus lo camin dau Maset. Simon se régalait de la boisson douceâtre comme de la confiture. Il n'aimait pas seulement son nom de grenade, fruit écrin de centaines de rubis aux pointes blanches, né de ces fleurs de corail entrevues de l'autre côté d'un clapàs sur le chemin du Maset. E vaquí cossí acaba: Simon, Simon, parlères de luar, e vaquí que prostèjas. Vaquí l'autoderision. Simon, Simon, tu parlais de luar tout à l'heure, et voilà que tu fais le proust. Autrament dit, quand escriu, sap plan de qué son los modèles grands. Ok? Alara, autre exemple encara, vos ai dit que Lo Batèu de Pèira èra un anar e venir entre Africa e Nimes. E per exemple, es en Africa, lo personatge aquí, e entend una maire pongoé. Alòrs, los pongoés es una tribú, sai pas cossí dire, un pòble african dins lo país ont èra. E vaquí çò que ditz. Coma d'aquel aucèl misteriós, coma d'aquela crida d'una maire pongoé sus lo pas de sa casa, escalavan dins lo cèu lei doas nòtas. Ailalin dins lo cèu, ailalin dins lo temps. La segonda encara mai ponchuda que la primièra. Lulu! Alòrs, es en Africa, entend una mamà que sona son pichon e se rapèla a la placeta, la mamà, sai pas coma s'apelava aquí, ai oblidat son nom, que son enfant èra Lulu. Lulu èra lo galapian del quartièr, que de longa lo caliá sonar per de que voliá jamai dintrar a l'ostau, e en Africa, paf, li torna lo remembre de Lulu. Alòrs, vau belèu un pauc avançar, non, quand même aquí. Vos ai dit que i aviá dos temps principals, l'enfança del narrator e lo moment, pas del narrator, del personatge, e lo moment ont es en Africa. Mas i a tanben de retorns enrèire. Invòca los rèires. Lo paire, lo paire aimat, lo paire respectat, obrièr, umile, modèste. Tanben lo grand, e encara mai que lo grand, l'aujòl, l'oncle republican, qu'avètz aquí, bon, aquí, lo rachalan. De qu'es aquò un rachalan? Lo rachalan se disiá a Nimes d'aqueles obrièrs qu'avián tanben un bocin de tèrra dins la garriga. Èran obrièrs païsans, pichons obrièrs païsans. E i a pas de revirada possible, Mistral emplega rachalan. Per lo revirar, cal una metafòra. Ouvrier, petit paysan, ouvrier nîmois qui possédait un peu de terre en garrigue. Donc, aquí, vaquí un remembre de Simon. Dins lei bramadissas de novembre, Simon cercava de fes lei ressons e lei cridadissas de mòrt que devián badar lis autres marrits, lei Blancs, la cacibralha reialista que, en 48, esperèron, coma la nòça, lo paure oncle Rachalan que se'n tornava dau Maset, tot plan plan, au cuèu de sa sauma, per lo chaplar e butar lo fiòc a sa despolha malastrosa. Alors, l'istòria de Nimes al sègle XIX foguèt una istòria violenta, violenta, violenta. Del temps de la Revolucion, del temps de 48, i aviá de lucha de classa e de lucha de religion. Tot aquò que se mesclava un pauc, mai l'oncle Rachalan èra Rachalan e protestant, e foguèt chaplat per lei Blancs, coma ditz, donc les royalistes, e chaplat, cramat, e contunha e parla del cementèri dels Iganauds. Per Jòrgi Gròs, lo cementèri dels Iganauds de Nimes es un luòc important. I a mai d'una òbra dins lo qual on retròba aquel cementèri Iganaud. Donc, amai que dormís, lo paure oncle aquí, ara, dins lo cementèri dels Iganauds, ras la pòrta, un pauc escartat deis autres mòrts. Belèu que sis òs, amai foguèsson rabinats per li flamas, son pas encara venguts pro blancs On l'a metut a costat per de qu'èra pas pro blanc per los blancs. Veses cossí las garrolhas politicas contunhan de marcar. Cada an, entremitan lis èrbas que rosegan sa pèira, una man desconeguda i pausa una flor roja. Totjorn es que l'istòria del vièlh republican, quant de còps ausida dins la cronica de familha, Simon es aquí que la coneguèt d'en primièr. Aicí, de l'autre costat de la taula longa, lisa tant coma un banc dau temple. Donc, vesètz aquela istòria familiala. Jòrgi èra un òme de memòria, e la memòria èra tanben la memòria d'una familha qu'aviá una istòria complèxa. E puèi i aviá tanben li rèire-grands camisards. E zo que li rèire-grands camisards, amé de fusius longs coma de canavèras, te davalan de sei sèrres e te foton una fretada ben meritada en d'aqueli porcats de dragons sus lei ribas de la Druda. Ah, fandé, nòstre Roland, perdon, nòstre Roland, pas los que bufavan dins son olifant, vesètz l'umor, pas le Roland de Charlemagne, l'autre, Roland le Camisard, pas los que bufavan dins son olifant, l'autre, es per engana que l'aguèron. I a pas que de veire sa pèira dins aqueu camin entre doas ribas embartassidas. Donc, vesètz, la memòria longa, la memòria recenta e la memòria longa. Alors, aquí. Los païsatges. Alors, los païsatges de l'òbra son multiples. Al centre i a Nimes. Nimes es lo barri popular de la Placeta, qu'es a l'encòp un luòc intim, per los que coneisson la Placeta, es pichonet, mai dubèrt sus lo monde. Ai entendut Jòrdi dire mai d'un còp que i aviá sèt carrièiras que menavan a la Placeta, que ne partián de la Placeta, e que de la Placeta òm podiá anar al cap del monde. Aquò èra un leitmotiv que disiá de longa. Donc, aquela Placeta, la garriga de l'environa, Camarga e l'Africa, de segur. Alors, Nimes, qualques libres, entre autres. Alors, sus Nimes, es tanben la Nimes de l'istòria. Per exemple, i a aquel conte, L'Olivièr de la Libertat, que se passa al temps de la Revolucion, qu'es un conte, de segur, mai un conte que son espaci, vesètz, lo canau de la Font, la Torre Magna, e aquò, los toponims dins l'òbra de Jòrgi Gròs es extraordinari, perque ieu, a la debuta, coma soi pas nimesenca, quand venguèri trabalhar a Nimes, trobavi aqueles noms talament polits que los pensavi inventats per Jòrgi. Mas non, i a ben un camin dis Anticalhas, i a ben un camin dei Pès dau Bon Diu. Donc, per Jòrgi, li bastèt de prene una mapa de Nimes e de pegar dins son òbra aqueles noms, e vaquí que lo païsatge pren un ample poetic. La poesia es ja dins los toponims. E Jòrdi apond la sua de poesia. Alors, bon, aquí per aquò, insistisse pas. Autra novèla sus Nimes, Li Pòrta-Clau, e aquí se passa a la ZUP. Jòrdi èra pas un tipe replegat solament sus son quartièr. Per el, la ZUP fasiá partida de Nimes. E la novèla Lei Pòrta-Clau, qu'es una novèla tragica, tragica, se passa a la ZUP Nòrd de Nimes. Vesètz lo nom aquí, i a Sant Cesari qu'es pas luènh. Cresi que i a endacòm, ai vist quicòm mai. Non, l'ai somiat, perque me sembla que... Ah oui, Valdegour. I a Valdegour, vesètz, qu'apareis. Donc, los toponims i son. I a quicòm que seriá plan de faire bastir per un projècte pedagogic, es de donar a d'enfants a legir l'òbra de Jòrdi Gròs e a marcar sus una mapa de Nimes los luòcs de Jòrdi Gròs. La géographie poétique de Georges Gros. I auriá de qué faire. Lei Garrigas, alara, un exemple d'un conte, lo vièlh Antòni demorava a cima dau camin des Anticalhas, e en bas, a la Font Blanca qu'es dins la coma dau Pès dau Bon Diu. Garriga. Per parentèsi, Jòrgi Gròs èra un precursor de tot plen de causas e, entre autres, o èra de la tematica d'aquela universitat, puèi que un dels contes que publiquèt dins Los Contes de la Planeta, pensi, caldriá verificar, s'apèla Font Blanca e Font Negra. Or, Font Blanca, rai, existe, Font Negra existe pas. Per de qué l'apèla Font Negra? Perque un jorn de porcasses anèron vuejar dins la garriga l'òli de son motor, Alors, es un raconte un pauc fantastic. E qu'a partir d'una vidange, tota l'aiga se metèt a venir negra e Nimes foguèt ensepelida sota un gaudre, sota un torrent d'aiga negra. E es una novèla, enfin, comença coma un conte e s'acaba coma una novèla fantastica e anticipa aquela pollucion que coneissèm. Alors, lei garrigas. Bon, las garrigas apareisson dins mai d'un conte, apareisson mai que mai aquí dins Contes de la Garriga Nauta. Bon, i a tres contes aquí, e que son a l'entorn de païsatge, a l'entorn del vin, del vent, perdon, pas del vin, del vent. N'i a un tanben qu'es a l'entorn d'una pèira, una estatua de pèira, sabètz coma i a al Musèu Fenaille a Rodés aquí, non? Coma s'apèla? Aquelas estatuas menhir. Aquí. Camarga. Or, Camarga es benlèu mens frequenta, Camarga, dins l'òbra de Jòrdi que dins l'òbra de Lisa, sa filha, mas existe quand même, e existe dins aquel conte que se ditz Conte de la Tarasca, qu'es dedicat a Lisa, justament, e que comença en citant la paraula populara, la galidarèu, la tarasca, la tarasca, etcetèra. E aquela tarasca, li vai arribar de causas, e s'escondiá, coma vesètz, e de qué van faire? Se van petaçar per ne faire una titèia, e la faire venir tota pichòta. Solament, lei bèstias de la Camarga, eles an pas oblidat, e bramon, bramon dau fons del temps, d'aquí que vengon tornar, que vejon tornar la granda tarasca liura. E aquel conte es un imne a la libertat, al refús de la domesticacion. La tarasca es pas per èstre domesticada, pas mai que li buòus o li chivaus de Camarga. Alors, un imaginari popular reflechit, soscat. Encara un còp, vos parli d'una granda cultura. Es a dire que se contenta pas de plan conéisser l'imaginari nimesenc, encara viu, eh? Quand èri pròf a Camarga, me diretz que fa temps, mais bon, la Romèca, los enfants sabián encara de qu'èra la Romèca, eh? Aquò lor parlava, eh? Donc, Jòrdi es noirit d'aquel imaginari, que a tanben legit dins la literatura, la Faralés, per exemple. Mai, en mème temps, se noirís del saber etnografic, per exemple, a fòrça meditat Jean-Noël Pelen, que foguèt convidat a Salinèla recentament. Jòrdi aviá legit e meditat. Jean-Noël Pelen es un grand etnograf, etnològ, un grand cercaire. Mai tanben los mites ancians. Georges aviá meditat Jean-Pierre Vernant. Jean-Pierre Vernant, qu'es çò que i a de mai modèrne en matèria de lectura de mites grècs. Insistissi perque ai totjorn pensat que se voliam auçar nòstra literatura a un nivèl de literatura major, nos la caliá noirir de tot aquel saber, sabent, se me permeti. E Jòrdi èra aquò, a l'encòp un òme simple, simple, vertadièrament, e en mème temps un òme de granda cultura e d'una granda exigéncia culturala. Alors, un exemple, bon, vos doni pas l'exemple francés, Lo Bastèu perdut, qu'es lo conte mai conegut, belèu, per de qu'es lo primièr que foguèt publicat de Georges, Lo Bastèu perdut, dins Contes de, hop, Contes de la Placeta dau Cornòu, publicat a Nimes per la Marpòc e Viure a Nimes, que dependiá de la municipalitat, amb una dedicaça del primièr adjunt CoCo de Nimes, Vladimir Guiu, aquí. Alors, l'obertura al monde, ben, vos ai parlat de la placeta, vos ai parlat del batèu de pèira que nos dubrís sus l'Africa, e si se pas, e vòli acabar per aquel conte, per de qu'es un pauc mon conte preferit, que malurosament es totjorn d'actualitat. S'apèla Nadau de 87, mai s'apèla de còps Nadau d'intifada. Èra a Jerusalèm, lo 25 de decembre de 1987, dins un barri de paures, en dessota lo Mont deis Oliviers. La carrièra èra plena de fumada que fasiá plorar los uèlhs e còire la gòrja. De pèiras ne tombava de pertot. Alai, au caireforc, una rega de policièrs darrièr ses bloquièrs de plastic. Òm entendiá pas que d'espets, de ploraments e de cridadisses. Lo joine palestinian se teniá, li braç crosats, sota lo pòrge d'una botiga qu'aviá baissat son ridèu de fèrre. Badava pas, mandava pas cap de calhaus. A un moment, un pichòt tropèu de femnas e d'enfantons que se tenián lo mocador davant la boca prenguèron son vam per traversar a corsa. Li drolets badavan en se quichant contra li raubas di maires. Es aquí qu'una granada tota enfumada venguèt tombar au bèu mitan de la tropelada. D'un saut, foguèt sus ela lo jovent. Lo temps de se baissar, l'agantèt e la remandèt d'ont èra venguda, vers la polícia. Aquò foguèt pas mai per lis òmes armats. Avián cargat lo masque. Furiós, bombiguèron per agantar lo dròlle que corrissiá ja en fasent de ziga-zaga. D'un còp, una camioneta prenguèt còp sec lo viratge dau caireforc. Lei frens miaulèron. Lo menaire cridèt au joine en arabe: «Escala, escala!» L'autre sautèt sus lo platèu au bèu mitan d'una cargason de cordatges de tota mena. Lo corrent tifa-tafa vesiá per lo fenestron de la cabina pas que lo darrièr de la tèsta de son sauvaire. Çò que l'espantèt fuguèt la pichòta calòta que portava. «Un jusiu!» se pensèt. Rolèron un moment. S'arrestèron au fons d'una cort, davant lo talhièr de l'òme. Se vesiá qu'èra un fabricaire de còrdas. Lo temps de garar lo carri, s'entendeguèt gingolar li sirenas. De policièrs picavan au portau. L'òme de la calòta, un pichòt magrucèl amb una barbeta grisa, dubriguèt. Lis autres dintrèron tot mesfisants, lo det sus lo clavelet de si mitralhetas. «Cercam un terrorista que s'es escapat. N'i a que dison que s'es escondut dins lo quartièr.» «Podètz cercar dins lo cantal.» Ai besonh de cantar. «Podètz cercar dins l'ostal», faguèt lo menet. Mès l'aviá pas jamai fach, aquel. Perdon. Au bot d'un moment, un diguèt: «De qué volètz que fague aquí?» Sosentendut, un palestinian dins un ostau jusiu. «Anem, fau contunhar», e se n'anèron. «Pòs sortir!» faguèt lo mairostel, plantat davant la camioneta. De dessota dei paquets de còrdas, lo joine palestinian s'auborèt. L'autre dau portau li fasiá signe que la rota èra liura. En passant davant el, lo jove lo regardèt dins lis uèlhs. «Grandmercé, fraire.» L'autre aucèt l'espanla. Lo dròlle se n'anava. D'un còp, tornèt vèrs lo cordièr. «Ton nom, coma es?» E l'autre, amb un risolet un pauc trist, respondeguèt: «Judàs.» Èra a Jerusalèm, lo 25 de decembre de 87, dins un barri de paures, en dessota lo Mont deis Olivièrs, e cric e crac. Lo conte es acabat.